ole chi bai ule voina kan lo review tu ra hi in mu thei chuanin gas stove automatic ignition ho ang chi khani a hemi a gas stove thermodor bi ka hi chu ashanin a product that na le engki ma kha details stream stream ka chu kan lo review to a review na kan lo pe to amaro chu voina kan ron soi fia tu ra chu gas stove automatic ignition stream stream ang chi kha a tho dan le a that big na zo ka khale Tren khatina kan lo rina a chiat ma kan hlau ang kha ani lawa akal phunga ho le ni ti kha kan lo soifia do ni tunin mu hi thermodor automatic ignition ang chi kha ni a in mu thei ang chuanin hei kan han kha yang a hnuai lama hian hei automatic ignition na a lighter kan ti don mi hei hi a gas lighter a automatic ignition tir tu mo a lighter gas lighter shan ngai lawa heta anop hemi a on na herna atang kan han hera hetia kan han hera kha azuk spark tu khamo khalai ka gas lighter khata khan om ti na ni chom zia bera chon gas lighter om ta khami khan al kharon pe chuak ngal tinan ta khami om sa anga ashan pa gas lighter zuk me ngai lo heta built in mo asap tong tak chon vua ngal aneng chu Mizo tong tak chon vua fel ngal gas lighter om ngal tu ra siam ngal ang chia kha automatic ignition kan ti chu ni ta a kholin mu thayang khanin a simple em tin hei hi thren kha chuan a chema a man theilo chumi khami ti khan om thin ta ni khami ta kha thodan kan ria thiam lo wang ni o ka ti thina gas lighter te po antina na hun kan lo man rei hnu chuanin le kan lo en kol uluk lo mo kan lo ti bala kan lo ti fel fai mo engmon lo chuan gas lighter te po a lighter atal na lai hetlai a mora a trek lai thina kha abal du em ni chumo abal du maya khatianga abal a khanin I kan ti fai nuwa khani mo kan han brush fai ka han note fai a ti chuanin alo thale ta maya alo trek tha khatiang chi khan heng ho po hi mo he phe chu gas noi omani wang khani nge mo hun rei nuwa chon lo bal ve thei te ni kha wang khan mor lai le a trek tu lai kha han ti fai mo han brush fai zeu khanin a thale mai the chu tianga bal ma le han chi ma leng lo tur kha chu ni lo shim ti kha a hria theianga ti chon a pahni le na chuanin entina engem palin a gas lighter shim ma emo hemi annop ne na in connect na live ve lo fill lo iningi me lo chate mo lo dik lo emo lo man thei lo ta khalo om ta se chumia po chuanin hei hi hetia I on shim hian a chunga mi hi a gas lighter hianin a mei ala hi avatal nungematal nung lo emo hemi iwa on shim hian I gas pipe atang khan tla hian gas hi a chuak shim ta ni chumia chon gas lighter cheng som thu man vel khai lenga mo manual lai man ang khanin ti khan gas lighter pa ngai khana man thei reng ta hetilai a gas lighter om sa ka chu mang ton ti khan mo he chona tal nung to lo ma se gas lighter shan lei khanin tlam kha I tal nung le mei to don ti na ni chu a gas ka mo chu hetlai a gas lighter ka chema se a gas a himan thlak lo topin a chengal ti na ni ngai lawa I a tharenga a gas a chua chung chu mo I du chon lighter pa ngai poni ti thei I du chon no al poni juk ti al thei mo tlaya hi chonin sa chuak reng heti hianin a mei ala hian vatal he hian a trek khanin vatal al lo ma se ge si chu chuak reng a chu wang chuanin lighter mang mei al mang mo eng ang mang po in I du in I enge I no al mang po khani du choni vatinung thei ani tinani chu ti chuanin a product cream shima hi kan han soile du chon toughen glass vegania quality tu lai chon gas I stove re chu toughen glass danga siam vekhin ni an thaveka I kan han soi bel le zewanga thren ka thiana glass te po hi chumi khami ake ma ti te ponum thina kan chiar chianga he ta hena caution a hin mu thei chuanin mo extreme temperature thok le khata thil sa mo bel sa mo mei sa bel sul tuka wanga chari mo force na dewa vaing lo te kha I ake ma ve na chan dit na ni chu a hlau om na lai le dim na tur na lai ni ta ama iro chu hemia gas al le bel kan chuang hian hetlai chin hian a veng hetlai hi chu awal sapha in hemi a glass vatike phatur hian engma hemi alai a gas al le tlai bel kan chuan hian hei hi awa effect phalo shim ti kha shia tu ne ta ni chu number 1 a mo ti chuan a pani na chuan hengoi chu ta fin glass ani wang khan glass pa ngai ang lovin han tawe mo han force sok shim kha adol ta e me ma chu wang chun ana zonga ti ke mei the an ni lo bokani mo chu kan shia le tu ni boka tin heng hawa hi in mu thei chuna moi na ya tha a an quality thaboka tin gas a chuanin
keima experience ale gas tam takan lo mang to kha tiang khan keim atu point kan mang vek to ang masabera chon hetiang a burner te mo a gas tray te kha hei al ring awang khan alo tui ekin alo I cover zawin mo alo balin lo cheve ma deu kha hei che ma lai ber chu ni mai ta ti chon adota chon hemi a pipeline gas kal na lai vela hun rei nuwa chon a pipe kha lo bal noi te lo ta lo al chak lo ta ti fai te ngai thin ka ta kha chon ma ni pona du chon hol fai the tlaya enge a gas phu na lai te ro te sim te hi hol na tur te pom thina khang te po kha mi patan chuanin a thiam thei veka lo pon ke man kan thiam lo ni pon mo gas siam thiam ang te po khan an siam sak thei reng an ti fai sak thei ti na ni chu ti chuanin gas to fa chon chengai lo tur ani chu a hran pa in nang manina physical force mo tha le enge mani kan senga kan vat tau ti chepal ani hran lo chuanin a chengai lo tur chu toughen glass a glass ate a body ate a tray ate a bal te ni lo chon tiang hi engma hnuai a khol a structure shim shima hi chiat na chan tu wear and tear ang tur chuanin kum engzan nge a hlui to awanga rob ral chetop ang tur chuanin engoro kum zachuang po adam theyang in chunga mana phei chon mo chu tiang khop chu ni amai ro chu kan dim dana zir khanin mo belsa kan da vak vak emo kan tau vak vak pong tong tau vak vak chon glass ani wang khan hun rei nuwa emo kan tau na dana zir emo mo tu lo han chut pop te jana ke lo theilo kha kha an kal phung ani ta chu chu gas stove engkima ani ta ni mo abikin glass chi khatiang zel khan glass chi lo steel chi poni se in chut pop chona per thawang khatiang khanin kha khani ta ni ama chu un luk taka en quality fai pel eng lawang chuanin le pa ngai taka uluk vak lo po kan eng lo shim shima ti tur lo kan ti lo te ni lo chun kan pong tong I enge dim lo kan va so vak vak kan va tau vak vak emo ti enge force kan va tha kan va mang te kan va eng lo vak vak emo si sa le enge mani achunga tia kan vak ngat te ani shan lo chuan mo chiat na tur hiom lawa chema ber tu chu heng le hi am burner hi a chema ber tu ni chu a chema ber kan han ti khanin o min ni a chema ber o ti khanin kan soi fia ome kum khat em chu ni lawang kum ni zong ani mai thei vel po man theyang mo anu vel hian hei alo tu e ka lo duma lo eng lo thin ka mar chu heng te chu apart hi a shanin mo dor tin in apart hi tlai te chu leitur an nei vek a trei po shanin leitur an nei vek ta ni tiang khana thak le mai thei ta a body shim ate a glass ate a hnoi pipeline kal structure zong zong hi chu pona ni sense hnuaia le ro tu hnuaia tia bol hlo pai angain pai in da a kan eng lo lo ani chuanin chiat na tur in chunga luma kan da reng ani chon chiat na tur om lo ama ro chu a bal thei le pipeline bal lai kha ani mai ta chu ti file le khani mai ta ni chu tiang tak chon en call dan tur dika kan en call chuanin heng gas stove ho hi chiat na shanan om lova tu na kan soyang tang khana pa thak masak ngai turang dot te po ma se chung po chu kum ni nulam veka khak ngai chau ni chu an dai rei je chu mo kum khat nu thak ngai po ni lain nulam de ya khak ngai ya chau an ni ti na ni chu tiang khopa tlo le man rei thei turang kha an ni a an thra a tin keima di bi khen kan supply tlom shim shim tin tu na mi automatic bi ka hi that ve na chu dor tam taka phe chu automatic phe chu a han to u chuak ve de ulek china a manual ang chi mo lighter ngai ang chi ai khan chu wang chuanin a lighter ngai lo a manual ang chi hi tu na kan nei a hi sang kha janga man chi hi kan la nei ya ti chuanin sang khat le ja sari in heng ho hi tu na heng kan sel ria chu za ni chaw in to line automatic ignition kha thadeu kha an mang thei ti na ni chu ti chona automatic ignition lighter hi hun rei nu lo chepal poni se manual ang khan gas lighter lein man chun zom le theya tiang khan gas pa ngai in nei reng ti ani chu